بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьасул салам лъегиха киназего. Нилъеца, нилъер цевехъанас ахӀун, нужеего цо пайдаяб жоялъе, пайдаял малъа-хъваял гьаризе рукӀине рачӀа дарсизе абураб мехалъ, захӀмалъи къулелъиялъухъ балагьичӀого, цӀорой квачалъухъ балагьичӀого, бажарунгутӀи сахлъи гьечӀолъиялъухъ балагьичӀого, дарсиде рачӀунездаги, рачӀине бокьараздаги киназего лъеги Аллагьасул салам. Гъодинаб бакӀалде, цо пуланав чи вукӀунаха, какде къаси бецӀаб сардилъ какде унев. Гьанже цебего заманха гъоб. Какде къватӀив вахъарав чи гьав, гьанже биччараб цӀадал сордо букӀунаха гъоб, нуха хӀарщги бугеб, къватӀиги вахъун, нухда хӀетӀе лъурабго хъущтӀун, хӀарщулъ гӀодор речӀула гьав. Гьанже тӀадги вахъун, рокъове тӀадги вуссун, ретӀелги хисун, рацӀа-ракъалъиги гьабун, цӀидасан къватӀиве вахъуна, дого бакӀалда нахъеги гӀодор речӀула гьав. Гьанжеги тӀадги вуссуна гъов, ретӀелги хисун, добго къагӀидалъ къватӀиве вахъуна лъабабизеги, къватӀиве вахъараб лахӀзаталда цо фонарьги баккун, чирахъги баккун, чи ватула гьасда дов къватӀив. Асие нухги бихьизе гьабун, мажгиталда щвезегӀан цадахъги вилълъуна, мажгиталда жаниб лъугьунеб кӀалтӀуялда щвараб мехалъ, дов цадахъ асие чирахъ баккарав чи нахъе ине лъугьуна. Гьас абула, мун нахъе киве ине вугев, жанив вачӀунарищ какдейилан абун. Гьанже дов чияс абула, вачӀунарин. Щай вачӀунарил абураб мехалъ, щайгурелъул дун иблис бугилан абула. ШайтӀан бугила жив. Гьанже кутакал гӀажаиблъиларищха, жиндие ане щвезегӀан канлъи щай ас гьабураб, щайха дуца дие канлъи чирахъ баккараб, дун какде унев чиясе кумек кинха дуца гьабураб? Доб иблисалъ жаваб кьолеб буго асе, тӀоцебесеб нухалъ мун гӀодор речӀчӀизабурабги жиб букӀанин, кӀиабизе мун гӀодор речӀчӀизабурабги жиб букӀанин. ТӀоцебесеб нухалъ мун гӀодовги ккун, жинца мун гӀодов речӀчӀизе гьавуна, какде инчӀого чӀилародайилан абун, жаниги вилълъун, рацӀа-ракъалъиги гьабун, ретӀелги хисун мун къватӀив вахъараб мехалъ, Аллагьас дур гьаруралщинал мунагьал чурана. Гьанже ракӀ буссинчӀого жинца мун кӀиабизеги гӀодор речӀчӀизе гьавунила, кӀиабизеги инчӀого чӀилародайха гьанжегӀаги гьав чи какдейилан абун, добго къагӀидалъ рацӀа-ракъалъиги гьабун, ретӀелги хисун къватӀив вахъараб мехалъ, Аллагьас дур тӀубан гӀагарлъиялъул мунагьал чурана. Гьанже жиб хӀинкъанила, лъабабизеги мун дица гӀодоб речӀчӀизе гьабичӀонаниги, мунго цо тохлъукьа гӀодов ккани, канлъиги бихьичӀого, тӀубараб гьаб росдалго мунагьал чуриларищилан абун хӀинкъун дуе канлъи чирахъ гьабуни жинца гьанир щвезегӀан. Гьединаб хирияб жо буго Аллагьасул рокъове къватӀир рахъин, хасго цадахъго нилъего гӀилму тӀалаб гьабиги, нилъего пайдаял насихӀаталги гьаниса цевехъан имамас гьарулел ругелъул, тӀад хинаб ретӀел ретӀизеги гъоркьа рекӀине, машинаги, жакъа гӀемерал ресал кьун руго нилъее. ЦохӀо нилъеца пайда босунгутӀи гурони, тӀокӀаб нилъее квалквал гьабулеб жо гьечӀоха. Гьединго цо пуланав херас абун бугила, жиндие цо къоялъ доб гӀолохъанлъи тӀадбуссин бокьун бугин, щайин абун гьикъараб мехалъ, гьаб херлъиялъ жиндие гьабун тараб жо доб гӀолохъанлъиялда бицинейилан абун. Херав чи жеги цо къватӀив вахъизеги бажарулев, тӀубан полностью рокъо жанив бусаде ккечӀев чиясул ракӀ мажгиталде бан букӀунаха, букӀине ккола абураб жоха гъоб. ТӀокӀаб гьабулеб жо букӀунарелъул, рокъо гӀодов вукӀун пенсиялъухъ балагьун вукӀани гурони, тӀокӀаб жиндирго лъималги, лъималазул лъималазе вуссун вукӀани гуро гьабизе жо букӀунароха гьелъ. Аллагьасул рукъалде къватӀив вахъуневлъун, гьанив гӀибадаталда даимавлъун вукӀине тӀадаб букӀуна. Гьелдаго цадахъ жамагӀаталда гьоркьоб гӀадамаз бокьараб къоялъ жиндехун мугъ чӀвазе бегьулеб, цинги гъущиб божилъи бугев чилъунги вукӀине ккола цӀикӀкӀарав чи. Доб Сулейман аварагасул заманалъ цо хӀинчӀ букӀуна, иццухъе лъим гьекъезе инеги бокьун, доб иццда расандулел лъималги рихьун, ва лъималаз жиндиего зарал гьабиялдаги хӀинкъун нахъе гӀанкъан балагьун чӀун букӀуна. Гьанже гъоб иццухъ ругел лъимал нахъеги ун ва гъоркь хутӀула цо хъахӀаб мегежги бугев цӀикӀкӀарав херав чи. Гьанже аб хӀинчӀалда ракӀалде ккола, гьав чиги кӀудияв цӀикӀкӀарав чи вуго, гьав чиясни жиндие зарал гьабизе батиларин, жив лъим гьекъезе ун лъикӀилавун. Гъосулъаги хӀинкъичӀого цӀикӀкӀарав чи вугилаги абун, иццухъе бачӀун лъим гьекъолаго, кодоб батараб жоги речӀчӀун, дов херав чияс алъул бер бахъула. ЧӀвачӀого хӀалихъе борчӀула аб нахъе. Гьанже бачӀуна хӀинчӀ Сулейман аварагасухъе, Сулейман аварагги вукӀана, нилъеда лъала, бокьараб хӀайваналъул мацӀ лъалев чи. Гьанже бачӀун гӀарз бахъула пуланав чияс, жинца божилъи гьабунги букӀун, цӀикӀкӀарав чияс жиндие хиянат гьабунин, жиндир бер бахъанин абун. АхӀула Сулейманица, гӀалайгьиссалам, дов чи тӀаде, ахӀизеги ахӀун, досие хӀукму къотӀулеб мехалъ гьоркьоги кӀалъан, хӀинчӀалъ абула: «Я, Бичасул авараг, бегьулищила гьев чиясе данде хӀукму дица къотӀизе, дица гьабураб хӀукму бегьулищила гьесие?» Сулейманица абула бегьулин. Жинца гьесул батӀаго, гьанже абуларищха бералъухъ бер, цинги гъежалъухъ гъежила абун букӀунарищха, данде рецӀел босизе ккараб мехалъ гъого жо досдасан тӀалаб гьабулаха. Жинца батӀаго бер бахъин абун абиларин гьесул. Жинца абилин гьев чиясул мегеж кӀвайилан. ХъахӀаб мегеж гьеб къунцӀила абилин жинца гьесул. Щайгурелъул жинца божилъи гьабун букӀанила гьесул, хъахӀаб магжихъги балагьун, гьав чиясни дие зарал гьабизе батиларин абун, гьеле гьеб магжица гукканин жиб, жиб гӀадинаб бокьараб хӀайванги цогидалги гуккизе рес бугин гьеб магжица, гьеб жо кӀвайилан. ХӀинчӀалъул хӀукму Сулейманица къабулги гьабун, мегежги кӀван витӀула дов цӀикӀкӀарав чи нахъе. Гьединаб, гьелдаго релълъараб бокьараб нилъер тӀасияб загьирияб цо форма букӀине бегьула, гӀадамазул доверие нилъеде бачӀине гьабулеб исламияб формаха. Амма хӀакъикъаталда ракӀ доб тӀасарахъ гӀадинаб гьечӀонани, нилъер щибго пайда бахъуларо, доб тӀасарахъ исламалда рекъон бугеб жоги, добгицин нахъе гьабизе тӀадаб букӀуна гъосда гӀадамал махсараде кквечӀого рукӀине. Жакъа гӀемерал руго гьединал тӀасияб формаги суннаталда рекъон соблюдать гьабун, жанисеб ракӀги махӀцарал, гӀадамалги гуккулел, гӀадамалда аскӀоб кутакалда хӀалихьалъи гьабизе нахъеги къаларел. Дол ягьудиялги насраниялги рачӀунанила аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, нижги росунин, нижецаги балин какги, нижецаги цо гьавулин Аллагь, ягьудиязул къибла рагӀулаха магъриб, насраниязул машрикъ, нижецаги балин как, нижги бусурбаби ругин, батӀаго дуда нахърилълъинищ ниж кколила абун гьикъизе рачӀунанила гъоб, кӀал гьикъизеха. Гьанже гъоб ягьудиязе, насраниязе жавабалъе Аллагьас рещтӀунеб буго аят: بسم الله الرحمن الرحيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله. Халат аят буго ахир щвезегӀан, лъикӀлъийин абун абуларила, магъриб-машрикъалде гьумерги буссинабун чӀеялда. Ай, как баялдаха, кир русун ратаниги, гьеб гьумералдалъун гьеб рахъалде руссиналда абуларила лъикӀлъи, кинниги лъикӀлъийин абун абула, Аллагьасдеги, ахир къиямасеб къоялдеги, малаикзабаздеги, гьединго аварагзабаздеги, тӀухьдуздеги иманги лъурав, гьединго абулеб буго, гӀагарлъиялъе, мискин-факъиразе, цинги гьардухъабазе, лагъзал ругьи заман бугони гъозие, нухлулазе, гьезие жидеца нафакъаги кьолел, садакъаги кьолел, гьединго къол щвебго какги балел, кӀалги кколел, абулеб буго ахиралда щолаго, والموفون بعهدهم إذا عاهدوا, къотӀи гьабураб мехалъ, жидеца къотӀиги тӀубалел. والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس. Ракъараб мискинлъи, факъру тӀаде бачӀараб мехалъ, гьелдаги сабур гьабулел, гьединго унтараб мехалъ, хасго жакъа заман гьечӀха, гӀемерисеб чи унтараб заман бугоха. Гьеб унтиялдаги жидеца сабур гьабулел, гьединго доб рагъул кор боркьараб заман бугони, жигьадалъул заманха, добаги жидеца сабур гьабулел. Рагъда. Гьел чагӀи, أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Гьел чагӀи руго ритӀухъал чагӀи. Гьел чагӀаз абунани, ниж руго Аллагьасде иманги лъурал, бусурбаби руго, муъминзаби ругойилан абун, гьез абулеб жоги битӀараб буго, гьелги ритӀухъал чагӀи руго, гьелги муттакъунал, Аллагьасдаса хӀинкъарал чагӀи руго абулеб буго Аллагьас. Гьеб бакӀалда рехсарабщинаб жоялъухъ балагьеха. Анлъабго рукнуги буго, цохӀо къадаралъул рехси гьабичӀо, гъобги бугоха. Анлъабго рукнуги гьединго буго гӀагарлъиялъе, нухлулазе, мискин-факъиразе, Гьединго лагъзал ругел заман бугони гъозие киназего садакъа, нафакъа кьейги, ракӀ разиго, ракӀ-ракӀалъ Аллагьасе гӀоло бокьун, гьединго 25 как бай, закат сахӀ бахъи, хадуб къотӀи тӀубай. Гьеб къотӀи тӀубай нилъер жакъа билун буха. Аллагьасе гьабураб къотӀиги, диналъул вацал-яцалазе гьабураб къотӀиги. Гьелдаса хадуб мискинлъаниги, вакъаниги, гьединго унтаниги, гьелдаги сабур гьаби. Гьелдаго тӀад жакъа жигьад, нафсалъул жигьад бугоха, кӀудияб жигьад. Жибго рагъул кор боркьараб, къватӀи бахъине ккараб, хвалчен борчизе ккараб къо гьечӀо, гьеб бугонани гьелдаги сабур гьабиха. Гьеле гьеб жо нилъеда жаниб букӀине гьабун хадуб гуронани, нилъ камилал бусурбабилъун рукӀунел гьечӀо, кигӀан гӀемераб нилъеца нилъ бусурбаби ругинги абун, гӀадамал нилъедаго божизе гьарунаниги. Гьанже гӀемер халат гьабун щиб абилеб, нилъ рукӀин ккола, нилъер цевехъанас гьаб бакӀал бицана насихӀат кинаб букӀин кколели. Имамасе насихӀат гьаби, доб бугила кидаго, гӀалимзабаз абулаха, гьав нижеда цеве вугев чиясе битӀун хӀукму гьабизеги, истикъаматалда шаргӀалда битӀун чӀезеги, нижеда гьоркьоб ритӀухълъи гьабизеги тавфикъ, гьунар кье, Аллагь, абун, Аллагьасе кидаго дугӀа гьабулщинахъ церекквералги ритӀун, дугӀа гьабиялда абулел гьесие гьабул насихӀат. Гъосаса цо дабниги данде кколареб мекъаб жо бихьани, гӀадамазда гьоркьоб къватӀи чӀвазабичӀого, живго гурони гьечӀеб бакӀалде ун гъосе, дидайищ мекъи бичӀчӀараб, гьаб жо дуцайищ мекъи гьабураб, дие цо гьелъие бичӀчӀи кьейилан аскӀовеги ун, досасан дуего бичӀчӀи тӀалаб гьабиги, мекъи ккун ватани живго гъов кантӀизе гьавигиха. Ахир гьабун бицина, халат гьабичӀого, ХӀасанги ХӀусенги кӀиявго вукӀанаха аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, внукал, ФатӀиматил лъимал, кӀиявго гӀисинал гӀолохъаби ругеб мехалъ, гъов кӀияздаго вихьула цо пуланав чи цо какичуриялъулъ мугьмаллъи гьабулев, кӀарчанлъи гьабулев, тӀаса-маса какичурун толев чи. Гьанже досие насихӀат гьабизе бокьула гьазиеха. Гьанже гьазда ракӀалда ккола, нилъ гӀисинал чагӀи руго, кӀудияв чиясда цо насихӀат гьабун малъаризе лъугьани, дос нилъер насихӀатги къабул гьабиларо, рачӀая нилъеца досда абизе, ниж кӀиясулго цоцазда гьоркьоб къец ккун бугин, кинас какичури камил гьабулеб, щвалде щвезе гьабулели, цо мун балагьиларищ нижехъила абун абизе. КӀиясго ХӀасаницаги чурула, каки камил гьабун, щвалде щвезабун, досдасаги гӀорхъулъа инабун камил гьабун, ХӀусейницаги чурулаха. Каки чурун ахиралда абула, кӀиясго, нижер кинав бергьаравилан, кинав къурав? Дос абула, жив къунинав. Дов гӀакълу бичи вукӀун, досда бичӀчӀула жинца на самом деле гъоб какичури тӀаса-маса толеб букӀин, хӀакъикъаталда суннатаб къагӀидаялъ гъов кӀиясго чурухъе чуризе кколеблъи каки. Гъолда релълъун букӀун гьелъие. Цевехъанасе гьабулеб насихӀатги досда берцинго бичӀчӀулеб къагӀидаялъ, тункизавунани, жамагӀатал цевеги эхедеги вахъун килщал ритӀани досда. КигӀан дуца абулеб жо битӀараб батаниги, шаргӀалъ гьедин гьабейилан абуларелъулха. АскӀовеги тун, довги вукӀана, чай-маги гьекъон, гъосда лъикӀаб квешаб бицина, гъос нилъго кантӀизаризе ккараб бакӀги батизе бегьулелъул гьединаб бакӀал. Гьанже Аллагьас бицаралда гӀамал гьабизецин бицарасе, хадув гӀенеккарасе киназего тавфикъ кьеги. Живго районный имамилан представить гьавунаха, живго формально щив районный имам вукӀаниги, живго цо кӀудияб бажари букӀун, яги гьелъие мустахӀикъав вукӀун гуревха вукӀунев, бачӀараб жоялъе, гьаб жо гьабейилан абураб жоялъе мутӀигӀал чагӀи руха. Киналго гьелъие мустахӀикъал. ГӀемерго мустахӀикъав вукӀана цеве вукӀарав, амма Аллагьасул хӀукму додинаб букӀун, хисбас кидаго букӀун жо буго, Аллагьас щив чи цеве вугонаниги гӀенеккизе, досие лъикӀаб насихӀат гьабизе тавфикъ-гьунар кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.